pepani pepani chifukwa chotaya munthu wanu ofunikira. Chakwera amene muli pakati pathu ndi ya First Lady, maulemu ena onse monga nenera aperekedwa kale, abale ndi alongo, asizathu onse akuntchito, ma honorable members onse omwe muli pano, tasonkhana pano kuti tizachite celebrate moyo wa mayi athu. Tikamanena kuti mayi athu mwina mwangomva kuti pali ana folo, koma si folo tokhafe. Olo ifeyo sopena timachitanso kusowa kuti tilipo angati kodi, chifukwa kuti tilipo ambiri. Ena oti related by blood, ena timangojoyinana munsewumu tikamapita, ndipo we formed a very big family. As a firstborn, ndaima pano representing achibale amenewa. Koyambilira ndithokoze president a dziko lino powasankha mayi anga Honorable Joyce Chitsulo, agogo a Joshua. Ataona ndikuthekera kwawo kuti akhoza kukhala Deputy Minister of Local Government. Ichichi tati tithokoze chifukwa inuyo munaona kuti pali potential. Mutamvanso wa president kuti mayi athu apanga ngozi tili kunzuzu, munayesetsa kuti mubwere kuchipatala, but unfortunately tinali kuti tilikale munsewu. Ndipo kujoka kwawo mayi anga amene amanenera chifukwa anali munthu wokonda zosekaseka, anadzanena kuti amolini taonani itu mwanditulusisa mwachangu kuchipatala, a president akanadzandiona. Ndipo tinapitirira nkuseka kwathu. Ndifunanso ndithokoze kwambiri chifukwa chokuti nthawi yawo yonse yomwe amadwala ndi pamene timaganiza kuti akupanga recover, munali nawo kuwapanga follow almost every day, amatiuza kuti mumayimbira phone. And it reached a point kuti amafuna achotse chikhakha chimene anazayika, akufunika boots yoti adziyendera. Ndiye nditauza kuti buti itu ikuoneka ndiyodula, ananena zakuti Maureen usadandauli, a president itu amandikonda, ndiyauza andigulira. Ndipo atakuuzani that same day munatumiza 750,000 kuti tigule chibuti chimenechi, ndipo tinakayikitsadi kuchipatala, kusonyeza kuti munayesetsa kwafunira zabwino kuti she should get back on her feet as soon as possible. Ndifunanso ndingotsutsana ndi ena, tinaona dzulo dzana akumalemba zina zosakhala bwino kuti sana athandize, ili ndibodza monga mmene ndaneneramu. He has been there kwambira first day yawo. Komanso si a president okhawa, a vice president anakhalanso akuwapanga cheki, kumayimbira mafoni mpaka anadzafika kunyumba kwathu kumudzi ndikutali ku 25 kumene timakhala usati kunoko, koma anadzafika mpaka pakhomo kudzachezera kudzawalonjera. Ichiso tufuna tithokoze. Mwapaderadera tufunanso tithokoze a president omwewa. Titangofika ku Lilongwe mawa lake through the office of president, mayi anga anabweza ananena kuti ine ndachiratu mwendo wanga wanduza kuti siunachoke kosi, wangotetheka ndiyenda pompano ndiye kunja ndidzikatani.
so izizi zingorionetsera kuti munayesetsa ndithu kuti mayi athu akhale bwino. Mwapadera-deranso tifuna tithokoze Right Honorable Richard Chimwindu Banda amene anali immediate boss wa mayanga agogo a Joshua. Tsiku la ngozi munalumikizana with my husband kuonetsetsa kuti achoka pa scene ya ngozi nthawi yabwino kupanga ma communications ku Nzuzu Central. Sitinavutike mpaka na arrangements mena amatipanga transfer kuti tapita nikai ku Lions chani. You were always there kuwapanga check, kwa supporta, emotional support, physical support iliyonse yomwe tingafune munali nafe. Tufunanso ndinene pano kuti mayanga agwira ntchito ndi mabwana. She has been in the non-government organization komanso akhalako mboma ngati member of parliament, koma sananeneko za ubwino wa bwana wawo ngati mene ananenera Right Honorable Richard Chimwindu Banda. Amachita kunena kuti ineyo ndi abwana anga timanjoya ndipo sindimafuna bwana azatilekanitse. Olo September abwere ndidzafuna ndidzakhale pasi pa Honorable Richard Chimwindu Banda chifukwa timanjoya ndi abwana oti timamvana zochita. Ichiso tikufuna tithokoze. Tufunanso tithokoze Speaker and the Office of President and Cabinet yose, National Assembly, Right Honorable Catherine Kondantala, our members of Parliament, amene mumayesetsa kudzawaona daily sipamachoka anthu pakhomo. Timachitanso anthu amachita kudikirana kuti ena achoke, zomwe kuti kudikira kuti ena asunthe kayi kuti aone bwino. Mumakhala pakhomo kumachezera kumanena ati upanga ma meeting koma timadziwa kuti mmafuna asamasungulumwe. Mumadya nawo tizigwada tina tomwe timaphika zomwe zikuonesesa kuti munthuyo munamukonda tivomereze zangovuta. Ndifunanso ndithokoze mafumu onse choyambirira Senior Chief Govat, Senior Chief Ntache akuno kumwanza, mafumu onse amene anachokera kucholo, kulilongwe, kukasungu, anthu anabwera kuchokera madera onse amalawi muno kudzawaona izi zomwe zikuonetsa kuti anthu anakonda. Pena timati tikamalira timati kapena mwina akanangofa pa ngozi yomwe ija zikanakhala mwina kulira kwake kopepukirako than kuti tidzawaona kumajambula ayi mwendo kupola nkupezeka kuti angogwa chotere. Komano zationetsera kuti Mulungu amafuna aone kuti Joyce anthu amakukonda chifukwa okhaso amatha kunena kuti kodi ine anthu amandikonda chotere sindimadziwa. Komano anthu munayesesa kuti pempherera ma district council zonse ayi kuti zikomo. Mawu ambiri ifeyo ndetilibe mwina mukudabwa kuti kodi nkulira kwakeko sakutchula bwanji achinaonera bwanji Susan Betha, Abidamia, Auntie Esther Katumba, Auntie Honorable Vera Kuntukure, ndi ma Honorable Fathers athu Mike Mawa, Uncle Ben Pili. Chifoti tikayamba kunena za ubwino wa anthu awawa ndetichezera ndi nthawi imene anatipatsa. Chifukwa awawa anachoka anopokhala azinzawo amayanga. Tinali ngati family, tinali banja. Anakhala nafe kuyambira nthawi imene analowa parliament mpaka nthawi ya ngozi mpaka nthawi yomwe adwala atipanga support up until now. We know kuti tizikhalabe ngati family chifukwa cha bond imene munapanga formulate. Izizi tikuti zikomo. Mwapadera-dera ndifuna ndithokoze bambo athu Honorable Mr. Elton Madaka. Though it was just a short time, komano we have experienced, we have felt what it's like to have a present father. Mumakonda mayatu. All now some and even until now you still love her. Hey.
Pepani. Tsopano tiyitana Senior Chief Govert kuti atiyankhule. Pepani. Pepani, His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi. Pepani, Her Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Pepani, Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi, Vice President